Аџьықәреи Сфориа ахәаҷахк макьана Гал араион аҿы ауп иахьцәырҵыз, ишьақәыргылам иарбан хәаҷахку. Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа 18 ақыҭа рнапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит уаҟа. Ирзааҭгылан аџьықәреи аԥхасҭа азҭо ахәаҷа анырҵәаразы иҟаҵатәу аусқәа. Аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа ахьырбаз ақыҭақәа фба реиҳабацәа ирызшан апестицидқәа. Иара ала ахәаҷақәа анырзымшь иҟоуп ашәарҭара Гал араион аҿы аџьықәреи ааха ӷәӷәа аиоуеит ҳәа. Араион ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабы Ҭамаз Ҵәыџьба иҳәеит, иахәҭоу ахәшәқәа рыла еишеиқәыршәо, уи ахархәашьазы анхацәа аинформациа шрымоу. Убарҭ аф қыҭак рҿы аус аауеит, уи нахыс игәаҳҭоит, еиҭах ҽаџьара ииасуа шәаҳабар, ҳара иахьа иҳамоуп ахәшә, иаҳзааргеит ақыҭанхамҩа аминистрра, 70-80% ҳара иахьа ҳа ҳҿы иҟоу аҭыԥ аҿы инҳаҵәартә ҳамоуп, ахәшәгьы ҳамоуп, атехникагьы ҳамоуп, зегь ҳамоуп. Иахьатәи аамҭазы Гал араион Реԥ ақыҭаҿы аџьықәреи ахьаадрыхуа аҭыԥқәа зегьы ахәаҷа иамҽханакны иҟоуп. Ҭамаз Ҵәыџьба иҳәеит ахәшә ақәҭәаразы иахәҭоу техникала ишеиқәшәо. Иахьгәаҳҭаз 50-60 гектар рҟынӡа иахьеи уаҵәи ишахәҭоу еиԥш аус иқәҵаны, ихәышәтәны убас иҟаҳҵартә. Шәы-бригадак иахьа Гал араион еиҿкааны иҳамоуп, 18 ақыҭа рҟны. Убырҭ зегьы иахьа адҵа рыдуп, зегьы рқыҭақәаҿы игәарҭарц. Ара иахьа ара иҟалеит, аха уаҵәы даҽа қыҭак ахь иҟалар ауеит. Убри азыҳәан зегьы ақыҭақәа рҿгьы еиҿкааны иҳамоуп абригадақәа, убраҵәҟьа аштаб еиҿкааны иҳамоуп, аштаб аус ауеит. Уаҵәы иҳауа аинформациа ала уаҵәы аусура ҳалагоит еиҭах. Аекологиатә институт аиҳабы Роман Дбар иҳәеит, ари ахәаҷахк арҵуа еҵәа шахьӡу, урҭ рцәырҵра аарҩара иахҟьеит. Убри аҭагылазаашьа иаҳараӡак изыхҟьаз аарҩароуп. Аарҩара иахҟьаны иахьа иафон имоу аплантациақәа рышҟа ииаст. Уи аԥсабаразы ашәарҭара ыҟаӡам, избан акәзар ари иара зфо рацәоуп, аԥсаатәқәа ирфоит, насгьы егьырҭ аԥсысқәагьы изфо рацәоуп азыҳәан, аԥсабара азыҳәан, ауаҩы изыҳәан, иара абри ауаҩы илеиҵаз аԥхасҭа ҟанаҵоит аҿы акәымзар, егьыс ашәарҭара ыҟаӡам. Аха иагьа ус иҟазаргьы, арҵу иаҵәа зықәтәаз аџьықәреи хәышәтәуп, аҽаҩра аԥырхага анамҭарц азы ҳәа азгәеиҭеит Роман Дбар. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.